jilata Isaac, aski jayp'ukipanaya, arunt'asiñäni, nayaxa aksa IPELC, ukatxa arunt'añäni, arunt'añ munta jilata Erasmo López, jupawa irpxart'askaraki aka IPELC tuqi, ukatxa arunt'arakiñäni aka jilata Franz Laime, juparakiwa aka ILCNA, Aymara Aru Kamani Jach'a Uta taypina aka La Paz markanxa irpxart'askaraki, ukatwa juparu arunt'awayañ munta aka jayp'una, kunatixa aka ILCNA uksa taypinxa walipuniwa sarxarutaski, aymara aru yaticht'asa, aymara aruru ch'amañcht'asa, markachirinakana saräwinakapa, ukhamaraki yatiwinakapa nayraru irpxart'askaraki. Ukatwa, jilata Isaac, jichha jayp'uxa purt'anitaraki, arunt'añäni kunaymani markanakanxa aymara arsurinakawa ist'asipkarakpacha aka jayp'una. Jupanakasa jallallt'ataraki, ukhamata nayaxa jawillt'awayañ munta jilata Isaac, aka ILCNA, Instituto de Lengua y Cultura de Nación Aymara, ukaxa aka Radio San Gabriel uka taypinwa jikxatasxaraki. Aka phaxsurutwa jist'art'asiwayxi mä uta, ukatxa uksa tuqitpachwa ñasa katuqt'atäxani aymar jila kullakanakaru. Ukatxa aka Miraflores, aka Chukiyawu markansa, uksa tuqinsa katuqt'atäskarakiwa, ukatxa jichhüruxa jawillt'awayañwa muntwa, aka samarañ urunakankipana taqi yatichirinakaru jilata Isaac, jupanakaxa purt'anipxaspan aka evaluación de lengua aymara, aka aymar aruta yant'äwir ukhamat mä luqtäwi katuqt'asiwayxapxaspa, ukhamata irnaqäwinakapansa askirjam jupanakaxa nayraru sarxat'apxarakispa, ukatxa khitinakatixa aka funcionarios públicos kunaymani jach'a uta taypinakana irnaqt'apki, alcaldías, municipios uksa tuqinakana, jupanakaruwa jawillt'añ munta, ukhamata jupanakaxa purt'anipxaspan aka Radio San Gabriel tuqinwa jikxatasxaraki aka ILCNA uka jach'a taypin mä utaxa, ukatxa Chukiyawu markansa jikxatasitäskarakiwa jilata Isaac. Ukatwa jupanakaru jawillt'awayañ munta, jupanakaxa aka mä semana saraksnawa, ukampiw jit'awaykaraki aka samarañ urunakasa, ukata yatichirinakar jawillt'añ munta, jupanakax purt'anipan, ukhamata aymar aruta yant'äwiru purt'anipxaspa, jilata Isaac. Waliki, waliki jila kullakanaka, khitinakas ist'asipta, jumanakaxa aka aymar aruta yatxatañ munapxasmana, jumanakax purt'anipxama, jilata, kullaka, wayna, tawaqu, wali wakiskiriw aymar aruta yatxataña, yatichirinakatakixa compulsas ukanakanxa, ukaw mayita, ukhamaraki cargos, sapa kimsa maraw yatichirinakax mä examen churapxixa, ukatxa dirección distrital, ukatakisa, wali wakiskiriwa. Markachirinakas kipkarakiw mä compulsa jumanakaxa chikañt'asipxasma, kawkhatatas, La Paz, departamento de La Paz, aymara ukanx, Cochabamba, usted quechua, sasa, ukhamaspay, pero ukatakixa wali wakiskirixiwa Constitución Política del Estado ukarjama, jay ukham nayrja pachanaka, ni ukhamäkarakinati, ukatxa yatichirinaka jawillt'ata sasinwa, licenciado jupaxa yatiyaskistu, yatichiris urbanos, jupanakasa, y hasta akham pacha utjipanxa yatxatt'aña wali wakiskiriwa. Jay ukhamatakirakiw mä identidad tuqi yaqha markanakansa, a ver, jupanakax identidad uk ch'amanchasin, jupanakankir, jay ukhat qalltasinwa, nayrarus sarantapxaraki, jay ukhama. Arunt'añäni aka Universidad Indígena Boliviana Aymara Tupac Katari, jay uka taypin, mayni jilata saskan, nanakaxa kimsa arut ukan chikañt'asiptxa, aymar aruta, castellano, español aruta, ukhamaraki inglés arutsa. A ver, jumanakax periodista purt'anipxam, a ver, ukat, uka estudiantes universitarios, aka inglés ukat mä, a ver, jiskt'amsitu inglés ukat, a ver, estudiantes jupanakaxa se van a defender, respondepxatpaw saskuna, ukat uka wali wakiskiriraki ukhamaxa, jay ukham uka Universidad Indígena Boliviana Aymara Tupac Katari uksan kimsa arut yatintapxatapa, ukat UMSA, UPEA, ukanakax monolingüe, mä arutakwa yatisipkix, yatichirinakas, ukan mä arutakwa yatichaskix, sasa, jay ukhamanakas utjana. A ver, licenciado, juk'ampach jawillt'awayañäni, ukhamaxa, akaruxa, pasirinakan uñjt'askayätnax, abogadonaka, enfermeras, kuna funcionarios públicos, ukanakas wal, jiskisipxän, jay ukham, ukat jichhaxa jupanakas purt'anipxarakispan, todas las personas interesadas sañänis mä arunxa, a ver, juk'ampacha yatiyañäni, jawillt'añäni, jan ukaxa kuna arxat'añach wakisiraki, jumankiw licenciado. Walikiwa jilata Isaac, ukhamata jawillt'añäni mayampi, aka Altupata markanxa jilpachaxa aymar aru arusiriwa wali qamasiraktana, ukata jumanakaxa purt'anipxam jila kullakanaka, ukhamata mä yant'äwimpi, nanakaxa mä luqtäwi, ukhamataki luqt'awayxapxarakima ukurpacha, ukhamata aymar aru nayraru ch'amañcht'añataki, aka ch'amañcht'añ munawayraktwa jilata Isaac, aka yatichäwi yatiqäwi taypinxa kunjaskis aymar arusa nayraru sarantaski. Ukhamata yatiwinakaru chikt'ayasa, kunaymani saräwinakasaxay utjchix, kunaymani marka taypinakana, yatiwisanakaw utji, ukat ukanakampi chikt'ata, arusam chikt'ata, aruskipt'asa, wayn tawaqunakampi, jisk'a lalanakampi, ukhamata mä qhipuruxa, jan p'inqasiñaxa, aka markasata utjañapataki. Ukatwa mayampi jawillt'añ munta, purt'anipxamaya yatichiri jila kullakanaka, ukhamaraki khitinakatixa khaytsa kunaymani instituciones públicas uksa tuqinakana irnaqt'apkta, jumanakaxa purt'anipxam aka Radio San Gabriel uksa tuqiru purt'anipxam, ukañasa wali taqinsa uñjt'atarakiwa, ukatwa aka Altupatarusa purt'anitaraki jilata Isaac. Waliki, licenciado, maynix saspaw mä yatichirixa, nayaxa provincian yurirït, nayax aymar aru wali suma arst'asiñ, jay ukham yat ukat. Qillqt'añayrïka ukan jan ancha askïktix sas ukat. Nayaxa aymar avanzado ukar mantiristix sas, ukham, a ver, kunjamasa por etapas, ukhamati aymara 1, aymara 2, ukhamat kunjams jupanakax yatxatapxaspa, jan ukaxa mä aymara básicos ukampi chikañt'asipxanixa, kunjamas yatichirinakax jiskt'asipxaspawa. Walikiwa jilata, qhanañcht'awayañäni jupanakataki, jupanakax ukhamata amuyt'apxañapataki. Aka aymara básica qalltaru saraksnawa janicha, ukata ukaxa mä yatichäwi utji virtual tuqi, llika tuqi, ukatwa jupanakax yatiqt'apxarakispa. Aka jichhaxa khitinakatix purt'anipxani aka yant'äwiruxa, ukaxa aka aymara intermedio, nivel intermedio, ukatxa nivel avanzado, uka pä tuqiwa luqt'ata luqtäwinakaxa. Ukata yaqhipanakax inas jiskt'asipxarakchispa, inas arsüwi tuqiki yant'äwir sariristi sasa yaqhipanakapax, yaqhanakaxa jiskt'asipxarakispa, ukat ukhamsa purt'anipxarakim. Arsüwi tuqikiwa jumanakaxa yant'äwir purt'anipxäta, ukatxa uka luqtäwisa luqt'atäxapxarakïta, ukat yaqhipanakaxa yatxapxarakiw suma arst'asiña. Jani castilla arutsa arunaka mayt'asisa, ukatxa sumwa qillqt'añsa yatxapxaraki, ukat jupanakaxa uka paya tuqitsa yant'äwiruxa purt'anipxarakispa, ukat ukhamarakiwa luqtäwi tuqinxa qhanañcht'atäxaraki jilata Isaac. Waliki, waliki. Licenciado, ukhamax mä yatichirix saspawa aka El Alto markana, Ciudad de La Paz markansa. Ukhamax debe ser someterse directamente al examen. Ukhamapacha, ya, a ver, nayax yatirakstxay sasay wakichasispaxa. Ukax, ukhamati yant'äwiru chiqakit jupax purintaninixa, jall ukay sañ muntax, ¿no? Jan ukaxa kunjamacha. Ukaskapuniw, aka ILCNA, aka aymar aru kamani jach'a uta taypinxa, uka luqtäwinakaxa luqt'atawa, khitinakatixa aymar aru arst'asiñ yatipki, khitinakatixa aymar qillqt'asiñ yatipkaraki jupanakatak, ukat yaqhipa yatichirinakatsa utjarakiw jan aymar arst'asiri, ukatxa jupanakaxa qillqt'ayasipxarakispaw aka llika taypi yatxatt'añataki. Ukaxa aymara básico saraksnaw janicha, ukata uka tuqisa jupanakaxa yatxatt'apxaspa, kimsa phaxsinakawa yatxatt'apxaspa, ukat tukt'ayasinxa, jupanaka mä luqtäw apasiwayxapxarakispawa, ukhamata jupanakaxa kunaymani jach'a uta taypinakan irnaqäwinakan jupanaka luqt'xapxarakispa. Waliki, waliki, licenciado, ukhamax qhanawa, jila kullakanaka, khitinakatï mä yatipta aymar aruta arst'asiña, jay ukhama. Uka yant'asiwi jay ukanxa, yasta suma wakist'atäpachaw, ukat jay ukarjamatim maynixa jaysaspaxa, yasta ukapachawa mä, ukhamax mä luqtäwi katuqt'asin, ukatxa yasta jay ukhama se acredita, sas, kunjamachi jay uka taypinxa, ukham ukat chiq. Maynixa, akham saspaya, licenciado, nayax yatiskstxay, kunjanis nax ukan, a ver, yant'asï sas ukat. Janiw uka kamäkataynati, jan ukaxa mayni masipasa wali sum yatitan jupa, ukat janirakis nax sum yatkatäptixa saspa ukat jupaxa, kunjamaspasa en proceso, ukhamati jan ukaxa, no, Jumax antisas qillqt'ayasima aymara qalltaru, sasa ukax kunjamanisa, jilata licenciado. Yaqhipanakaxa aymara arst'asiñ yattanwa, ukata inasa kitantarakstan castilla arunakampi ukaxa, aka nivel intermedio, jay ukhamaru uñt'ayataraki, ukat uka luqtaw jupanakax katuqt'asiwayxapxani, ukat khitinakatixa aka qallta arumpixa sartapxanixa, ukaxa kawkïrinakatixa janipun arst'asipkixa, ukanakawa qillqt'ayasipxañapa aka kimsa phaxsi yatiqt'añataki, ukhamat jupanakaxa mä yant'äwir purt'xapxarakiñapataki. Waliki, mä yatichirix saspawa, licenciado, ukax requisito satächixay jichhax, uka requisitonakasti, sas kunanakas mayitänix, jupanakax kunsa apasinipxañapa, kuna, a ver, kunasa wakisix ukatakixa. Walikiwa uk qhanañcht'awayañäni, khitinakatix aymar arst'asiñ yatipta jila kullakanaka, aka Qullasuyu markasana, nayrïrixa aymarat arst'asiriñapaw. Ukatxa 50 jayt'aniwayapxäta aka Banco Unión uksa tuqiru, ukatxa mä qillqata, aka jilata Erasmo López, juparuwa, jupa tuqi qillqt'aniwayapxarakïta, ukatxa chimpupampi apst'asiniwayani, uka pusi apaniwayapxani, ukhamawa purt'anipxañapa aka ILCNA taypiru. Ukampixa, yant'äwipampixa sarantatäniw. Waliki, waliki, ukhamaxa, ukawa mayïwinakaxa utji jila kullakanaka, jay ukhamarjam jumanakaxa, ya está, wakicht'asipxam sasin ukat. Inasa maynix sakirakispawa, yatichiris, jan yatichirisa, nayax janirak, antes qalltat uka kimsa phaxs sarakisa uka licenciadoxa, a ver, ukan chikañcht'asiy ukat ukaxa, virtual ukhamäpachat, jan ukax nax presencial ukhamäpachat, sasas jiskt'asipxaspawa, kunjamanisa, licenciado. Walikiwa, aka khitinakatixa qallt'apkani kimsa phaxsiruxa ukaxa virtual tuqiwa yaticht'ata. Aka phaxs uruta, yanqhurkam. Saraksnawa lunes uruta, ukata aka viernes urukama. Aka 7 jay arumapachata, 10 arumapachkamawa, aka virtual tuqiwa yaticht'ataskaraki. Yaqhipanakaxa irnaqapchixay uru tuqi, jayp'us, alwas irnaqt'atarakiwa, kunaymani uta taypin, ukat jupanakatakiwa wakicht'ata, jilata Isaac. Waliki, waliki. Mayni jilataw sarnaqaskan mä pachaxa, maymar, khuri maymarawa. Sasin nayaxa aymar yat, ukat qhichwaxa jasakïtaynawa, qhichwa kun yatiqawayat, chiqa jumax trilingüexasmay sasana. Jis nayax trilingüe, ukat gramaticalmente jan sum apnaqtix, ñas arst'asiñ yat qhichwa, ukat kunjamat yattaxsa. Janiw Cochabamban trabajayät naxa, uka camino carretero, nus mä empresa uka taypin, ukat nayakiyät aka La Pazat, ukat uksa jilanakkamakïn, ukat primero jan wali arunak narux yatichapxitän, ukat ukhamat, ukhamat nax yatiqawayxt, ukat chiq qhichwa yatxt sasa mä jilakar purt'anin, ukat. A ver, qhichwat ukham arunt'amchä satax, arunt'arakïna jay ukhama, ukhamanaka utjaspaxa, ukhamaxa, ukham jilanakasa, munaspan mä akham nayax ukpï yatxsa mä acreditación, jupanakas purt'anipxaspana, universitarios, no universitarios, abierto ukhamax taqinitakiwa aka yatxatäwix, licenciado, kunjamas. Taqinitakiwa jilata, taqini purt'anipxam, ukhamata khitinakatix aymar aru arst'asiñ yatipta, taqiniwa jawillt'atäpta. Mä pachaxa utjatänawa mä arunak tuqi, mä ikham. Usuri kullakaxa, janiya médico qullirimpixa, o sea, no había querido hacerse atender. Jupax munatayna mayni kullak nayjam warmi que me atienda, sas ukat. Jani sumxa yatxataynatixa uka kullakaxa. Aymarata, un traductor, sas, jani uka rato utjarakinati, pero parto era urgente, ukhamanaka utjarakix, pero ukhamanakasa wakisiraki jupanakax purt'anipxaspan, janicha. Ukatwa nayaxa jawillt'añ munta, khitinakatix ukham khaysa qullayasiñ uta taypinakansa irnaqt'apxi, ukata yatichaw, yatiqañ uta taypinakansa, maynitix jan aymar aru yatkani, ukatx maynitix purt'arakini aymar aru yatirixa, ukat janiya jupanakpuraxa aruskipt'am yatipkanitixa, ukata, ukatay ukhama panijtasiwinakasa utjarakixa, ukat nayaxa jallallt'añ munta, ch'amañcht'añ munarakta aymar aru yatiqt'apxañäni, kunayman tuqita ukhamata aruskipt'añataki, kunas askirjam sarxart'añapataki, jilata Isaac. Waliki, waliki. Licenciado, jichhax sapxaspa, ya, nayax ukhamax saraxay. Janirakis yatiyankitix, kuna urunisa alwa tuqir, jayp'u tuqiru pachanit, kuna, a ver, kuna pachanis uka yant'äwi, a ver, nayax ukar sarchixay sas. Kuna pachas ukax phuqhasiwayanixa, licenciado. Kunapachatixa aka laphinaka niya wakicht'xapxanixa, ukatxa purt'anipxaspawa aka Radio San Gabriel tuqiru, uka tuqinkiwa ILCNA uta taypita, 8 alwapachata chikurkama, ukatxa 2 jayp'uta 6 jayp'ukamawa suyt'ataski aksa Radio San Gabriel tuqin. Lunes uruta viernes urukama. Lunesat viernes urukama. Waliki, jila kullakanaka, ukhamawa jiwasan saphisa, jiwasan arusa, tunu, yasta qhanawir achachilasanakan arupa yatichawayista allchhinakar hasta jichhapach wayn tawaqunakaras ay ukhama, ukhamaxa licenciado, ya, yasta qhanañchistuwa, pachas mäki wayrakiw, licenciado, a ver, qhip qhipa arunaka tukt'ayañataki, jawillt'awayañäni, jan ukhaxa, kunampi jaqhatt'añach wakisiraki, jumankiwa. Waliki jilata Isaac, kunaxa askisa aka Radio San Gabriel, uka tuqirusa jallalltaña, kunatixa aymar aruta walipuniwa ch'amañcht'ataskaraki, ukatxa kunaymani yatiqaña uta taypinakansa, yatichäwi yatiqäwi taypinxa chikt'ayataskaraki, uka jilanakarusa ch'amañcht'awaraktwa, yatichirinakaru, jupanakawa kunaymani markanakaru puri, khaysa qurpa taypinakaru, aka Chukiyawu markat sajaya sarañankapxarakiwa, yatichiri jila kullakanakaxa, jupanakawa ch'amañcht'atapuni, jupanakawa jisk'atpacha yatxatt'ayapxañapa, jupanakawa yaticht'apxañapa, arst'asiña, qillqt'asiña, ukhamata aymar arusaxa wali ch'amañcht'atäñapataki, jani jisk'a lalanakasa, wayn tawaquxanaxa ukhaxa armt'asipxañapataki. Aka aymar aru nayraru mayacht'asisa, mä amtampi sarxaruyaskakipxañäni jila kullakanaka. Waliki, jallalla licenciado, walikpun purt'aniwaytaxa, y ukhamat jichhaxa radio ist'irinaka yatipxiwa, interesados sañäni khitinakas munapxaspan, jupanakax purt'anipxaspana, jallalla licenciado, waliki akxarunakanxa jawillt'atäta purt'asinipkakïtawa.